Maupay nga oras sa iyong tanan. Yan na, adi kita habong to itong basay. Labi na din na barangay Basyaw. Kita ka mo, welcome sa Ob Cave. Itong basay Samar. Gintuyo naton pagkanhi hininga lugar. Masulod kita yung peramitros kay manginginano kita. Iton mga paraghimo hin banig. Ini nga industriya him pagtagabanig, amo init surok hit pakabuhi, hindamo nga mulupyo, dinhi hininga lugar, barangay Basyaw. Sanglit, kikitaon nato, nitong ira paagi him paghihimo, sugad man, itira mga hinimo para mahibaruan niyo. Let's go! Entrance fee, 20 pesos. Oo, mabayad ako. Oo, kinanglang mag-logbook. Isang name lang naman. Ayos. Yan na, sinulod na kita din sa Ob Cave, pero ano kita ilarumhin rock formation. Sirong, itlindong, tikang ini rock formation. Talaga, inin mahagnaway din eh. Magayin aircon. Yan na, katubag nato ni Nanay Mila. Nanay Mila. Oo, hindi mga kaupod, Nanay Mila. Ito kaupo din eh. Si Marites, si Marisol. Si Marites, si Marisol. Dili ba ito? Ito kaupo din eh. Nakon, hi Lonya, hi Gina, hi Arnel, hi Marilo, hi Manaplor. Tour guide naman ni Tour guide ni Arnel. Arnel, oo. Niluwat ako kayo, nangangampanya ko para itong iyo promotion at iyo produkto. Yan, Thank you. Oo. Baga, hinanay nila, gintuyo ko na pakigistorya, pero sigit lara. Karang sigun, bisdi rin niya kitaon. Sige itong kabisado Kaya na. hiara naman kami, sir. Yan ha? Ay, ara naman, bisang piyungan. Anak nawara nga nanay, before niya maging teacher, naglalara ko na yung banig. Santa Rita nga, dapit. Oo, nagtungo na nga panahon, may dapaman. Pero kamo, pero nakatuwig, Nanay Mila. Ako din eh, mga sobra na ako 40 din eh, paglara. Ha? Kaya di man ako, sir, taga din eh. Taga din ka. Taga Bicol ako. Bicol ka. Oo. Uragon. Ito Uragon, as in diri is Uragon. Uragon, makarit ko no ito. Oh, Mananong. Mananong, oo. Oo, dini hawaray-waray, iba't kahulugan, Oo, diwan. iba. Pero but in Bicol, it is Mananong nga tao. Inin ginsasaluduhan ka, di ba? Oo. Oo. Inin na, okay, Nanay Mila, kinani ka lang ngayon, nag-migrate ka lang. Kaya ni mo husband, taga din eh? Taga din eh, na ako nasawa. Okay. Pero Mga- 20 years ka na din eh. Sobra na. Sobra na Kaya katungan. mahinga ni ako, 1980. Sobra katungan at imo life, din ni ka na ngayon. Oo, kay ako nat imo. dili na ako tibaroy niya, nagtukdohin niya akong bata lang nag-grade 2. Tukdoan niya ako hit dahonan saging. Hangga ko ang na nahibaro, naiinggit naman ako na nagpapakapalit na hirahit tinapay, bugasan kuan. Pero barato pa do ang banig. Tag-80 pa lahat to ang family size. Yan na, 1,000 ang family size. Ano yan? Anong family size? Ito, kuan, munyal. Munyal. Pinakalapad namon na banig. Ngayon? Oo, hadto na mga panahon. Okay, nakada ko na ho ng family size butilyan. Kanang soft drink. King size ngayon ito. Kada ko tama. Kung katre, family size o king size. Asya ito. Pero Nanay Milan, Juan Kadlaw, nahihimo itong king size. Usa kasi mana, Usa sobra kasi mana. hapon. Usa sobra kay mahinay man ako maglara. Ini nga na, ini nga yung ginihimo. Ano ini nga size? Double adi. Kumbaga, I see. halto na mga panahon tawag ini sula. O double ba pang May tulong ko, nang banigat doon una, kay, na banigla kami, nalukot ka tayong muskitero. Kuan man, ang bagahin sa Bariw. color to, bariw ba Barew. do? Barew. Oo. Kay uso Oh, naglapad, oo. tikog ini. Atikog ini. Dili. Okay, oo. Ang barew may ada tunok. Iini talaga dahon o kuan la banwala hiya tapos imbubulad lahiya. Kabulad na masugan ni nabulad na sugan na in kolor. Asa na ini kolor hantunay na tik an kolor. Intitina na namon ini. O gintiti na ini. Oo, it man ang tunay namon na. So, depende color. Asa Amo niton bago nga kuha. Tikog ini. Okay. Amo ni tikog, ha? An halabahin Amo ni. ito pa inuro ba? Oo, nasobra duha ka dupa. Itdamo hini adto balanhiga. Kaya ako nangunguha. Ini pinalit ko la ini din. Nandiri ini kilala balanhiga kay diri hira maaram dito maglara. So, waray gamit na hira? Waray gamit. Kay inhi mo nga anak dito na lurong-lurong balanhiga. Pag pinanguha. Pinanguha kay adi ko no nagkakatuyaw ko no ako. Pero Waray sabot nga, maupay nga material. oo, pero pag dadi ko hairahin banig, duduhan na banog yung tag-ihanto na. Hala,
Asya na ito ang banwa. Oo, asya ini aninhimo ni ako na lurong-lurong. O, hatakloban mo rin ini. May ada baligya, halite. So, ini hiya, kay fresh siya nga kuha, igin bubulad pa ini. Opo. May Pero kada isitong pagbulad. Oo, basta direct 2 to 3 ansira. days. Ito Basta ni- tingka mo diya. Yun ang lanting kaya. Among na initiya color. Oo, asya. I see. So, pag white mamara na hiya, iyuluwat gintitina. Okay. Di amo na ini karoyag na kulor na imong mahihimo. Pero ang taminong talaga din na naglalara, it mga kag-anak nira. Ang yan? Oo, ang mga kag-anak nira. Kay ini, 7 years old. Pasa-pasa na, Oo. generation na. Ini, Lola ko, Oo. tapos tatay ko, manananay ko. Amo ra, among trabaho. O pag di Pero mo. gagawin ko nga lalaki nga makarit gihap maglaro. oh, Ano magkarit. yan? Ito, May ada ko luwat anak na 8 years old. Maarap na. O, 8-year-old ha? may Maarap nakuha na. ni Kaya Apo. ako 7 years old ako maaram na maglaro. Talaga ha? Kung kakulop ka muna hingan, kay nakanhit mga, So, ini, kabataan. bakit silhig ano? oo, silig. Oo. Amo ni tikog. Amo ito sa Tikog. Andag ko, nantiko. ano man ang tawag at doon? Bariw. Bariw. Waray na ito din. Hindi na ka mo nahimo. Diri ka Ang kay ngayon? kanantikog an amon dinhi. Pero buro barato ano, doon ang himo ano, ang banig. Mas makurig gihap adto kay may tunok, Aw ngayon, makuryat do. gigiris. Aw ngayon, mas matrabaho. Ini, mas doon nagmeet. Matrabaho Matrabaho ini pero kumbaga iya proseso, madali mo. Madali ha. Kita mo nakasanayan na. Ay, siyo. kay pwede man lah sir himo unsugad lah ini, puro sugad hini. Plain na- la. Oo. Pero mas mapait attractive it color ano. Oo, maupait may Pero dili ba kung itiyo kalara, ito kita kahit design, nakakahurma yung design ano. Oh. Kuan la iton sir, katang isip la. Ngayon, diri waray to guide. Waray. Una. Wow, ha? Oo, una mula. Lili na ray katagino Oo. ko natin father. Kung ano tin. Okay, ano? Ngayon po ali ko kung kainit ko. What if kung, di ba, nakakita na ako yung mga ginkakadan frame, nanay San Juanico Bridge. Binorda. May pattern nito. May ay doon. Waran Babadlisan. San Juanico. Ipapadlisan, guide. Papahutan. Okay. Amo na guide. Oo. Okay, oo. May nag-istorya ako, nito yung product na niabot na nga doon sa US. Opo. Oo, may da mga ginihimo nga souvenir items, gindadara nila. Oo, may adahi. Kumusta man in terms of income niyo, nakakabuhi-buhi ya. Kung may nakaka-raos gihap, pag Oo. may ada namon mamaralit. Ngayon, Amon kita din na depende na amon bisita. itnakan din na pasyada. Napalit. Pero siguro direct buying ha? Opo. Direkta. O di rin na kayo kamo na may daniyo dito market luwat nga hindi deliveran niyo. Ha, Ay depende la pag may nakumbidaha. Pero sa kada Tacloban may mga dealer dito, diri ka mo na supply. dire. Hay man na kukuha yung mga supply luwat dito. Ibala. Balwa dito niya ang kuan nila. Oo. May dalawa dito na. Pero kay dinhi dani kay pwede napalit amon nira gid display at tuliwan. Okay. Oo. Kay mas buro barato man din eh. Mas buro barato. Kisa proper. Paggawas ni sir triple na dito ay ira. Tama, oo. Kamo nakpati do, mga ginaganansyahan na dito. May pattern Kaya na. Robinson nga ni, an baligyan namon din yung tagmil na ambag dito, 2,500, 3,000. Ngayon? Oo. Hasib more. So na may dana nira. Halimbawa, ang kuwan. double na banig, diniha amon 1,000 la, dito na 3,500. Ngayon, oo. Kaya nakakuha mo, nagbining-bingom na ako muna katakluban. Ano ito yung grupo din? Association or individual lang kamo? Association. Ano nga rin association? Banwa. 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 Kay insangay namon ito na banwa, kay an among product, an raw material namon banwa. So classification ni Banwa. Opo. Yan na. Basyaw Native Waivers Association. Association. Amo nga Banwa. Okay, oo. It munisipyo na assist kayo na. Ayun Opo. na. Okay. Malaking bagay sa amin ang bulig ang munisipyo. Mhm. Nahatagang bulig. DTI, may ayuda yun. Ngayon. Doli. Mao pa, oo. Iyo mga pinanihimo, mga in-order na yun or may Dere. naghihimo lang ka mga May ibala. daan. Oo. Naghihimo lang kami. Ito, order ito. May order. So pwede, sugad mag-order, magpabutakin nga ran. O, pwede. Nahimuan niyo. Talaga ha, okay. O pwede nga regalo pag-honeymoon. Oo, mayroon, sir. Kay anak na na-eskwela hadtuhin Mga bagong mag-asawa. grade 12, may adahay iya nagpabordahin, will you marry me? Busag na banig, in pabordahan, will you marry me? Puro pula ang kuan. Di kami maaram na para iraregalo nga aniyat iya. Maarasawa. Maarasawa. Mo- Hiya nagtotal hadtuhan, Ito nagpahim. pa inig regalo para paghigdat mag-asawa. Kakay mo, Di rin na William marry me. Married na, married. Usa ko lang inin na
ipapakyana, itong iyo association, ano ito niyo sistema? Inin bagahin korporasyon, ito may income? Or kada usa may dalang baligya? Pero may May dako kasi product nga individual. Oh. An individually what? Na-share nga dihan association. Bawaan per bag is 150 and 100 pesos nga dihan duty. 50 Association. balipan nga dihan association. Association, oo. So may sharing. Oo, may sharing. Oo. So everybody happy. Yes po. Ayan, Wala oo. pag may bisita, pero pag walang bisita, happy pa rin. Kaya lang, wala kaming kita. Amon, entrance, iten, amon, nga duty, iten, nga tuwatuloy. Okay. So, Isugad iyo ngayon pagkanhi, diretso duty. Yes po. So, iba, off yan na. Oray po. Oray Di pa, rin di rin pa naka-duty. naabot. Oo. Hindi po hirap, pero baga iba nalilate po. Oo. Concert. Oh, ano yun eh? Inakuhan. Amo na yung bibili Wow. mo sa Juanito. Oo. Oo. May na frame. Pagtaod na lahabong-bong iton, sir. So, din eh. Itpagpalitin eh. Din na iyo. Nga price. Oo, Di rin kung may dito abasay. Diri. Oh, kamot Kung may- na presyo. Kubaw pa ini mga kuan inin dagkong nga wall nga mga kita. Itso ka din eh. Pero presyo din eh. 7,000. Wow. Oh, pero kontento ka kay ito. Oh, nga tanan na ini. Oo, dara, Oo. dara mo na itong pagtaod na lang ni imbong-bong. Pero kung ako bubutangan ko yung glass. Oo. Ang Glass. iba, Kay itapo-tapo ko rin eh. Manamila, usa pa nga gusto ko masabdan sandig do yan. No? Kaya ano nga ani ngayon kamo din nga location? hani kami din kay mabugnaw it clay mahiton bato para hinina material namon. Kay diri man ini pwede hit masirak-sirak, kinang nagkakaudtod, kinang Oh, nanaan. ngayon? Diri ni pwede hit aircon, natural at iya. Awa mo ngayon ini nga, namimiling kamo yung suga din nga lugar. Ngani kami, Oo. kinmakana namon din eh. Di ka sa ng katao, kay ilihitin mo kami tagsaga din eh. Oh. Kadna ka din na talaga. Ay, Dahil see. nagluwatan na naman na may adan hindi niya naglalara. So natultul na lang kamo nga ni. Oo. Pero wala niyo butangin ng mga suga, no? Gap, Pero may adan ng kuryente at kasi pero adlaw la kamo din eh. Oh, adlaw la kami din. kasi po naman, na Off na kamo. Oo. Dali nasisid man kami din kung may bisita pa na. Ngayon. Tani kami naabot alas 7. sir. Oo. Kung may nag-shooting, Nakagabihan kamo. nagagabihan kami. So ini ngayon, diri kay darangaan hilat iyo pwesto kundi Hakli maupay para ito niyo trabaho. It iyo materials nga ginagamit. Opo. And at the same time, kamo siguro kay maupay Oo. gyapon. Kay Kay natural at aircon din ni. Mm. Sensitive nga yung gihapon ni nga banwa, no? Oo. Aamoy ni nga sangkayan, pag kita kasi doon naka-display na nga nini, masiring ka nga Masayon la. baga madalila amo nga kumitang kamo itong kamitikuloso detalyado tag usa-usa kinahanglan itkamot nga tanan nga tudlo no nagagamitan Opo. talaga grabe ibang nga skill ibang nga kuan ibang nga talent niyo ginkuhaan nato ninihin video para siring pa may dagud nato ni Dia itira mga special nga skill diri nga tanan isa na ko gusto ko unta I was thinking nga pagkanhi matisting ako pero diri ko kaya. Kamot pa lang nga tanan nga tulod ti tabuyingking makiwa, diri ko kaya. Siguro abda na kon siyam-siyam. Pero hira, bis diri nakita, duro diretso. May ada nga ni kana bata din mag-aram na 8 years old. Tinututuan niyo. Oo, nagkinita lahira tapos na baron iya anak, akon apo, mga estudyante din hina mga elementary. Kakunop na kanihira kay kuan man waray mang klase. Generation na ngayon ano, ngayong pasa. Minana na nira ini. Iyo mga kaganak, nga daya na, kamo, luwat. Most likely, iti iyo anak gyap, bangin may dagyap may babaro. Oo, may ada. Pero kay diri naman hira nakakaglara kay nanging eskwela. Proud ka mo ito niyo pakabuhi. Ini, Oo, ang banig. kay kuan ini na pakabuhi. Nagpakya na ako kay itong mga farmers, inin siring nira, ayaw na kuno pag kay waray na pobre gudla. Nasiring nala pangiskwela na lang kamo idoy-iday. Bakit igin kakawod ba itong pakabuhi nga pag kay Ay Sabihan na sir nga, barato tumay, tagdusin na lang. ha? Oo, tagdusin na lang. Diri 14? Dinidin niya amon, magpalit, tagdusin na lang. Barat-baratan naman. Ano naman pagbawi yan mga puhunan? lugi gani. Nananam gyap kamo timo yung Ini mister? oo. Ti asawa parag uma. Ay perdisyon ito. Perdition. Upo. Yan na nga mauran. Bisa na pagbawi ang puhunan, makuri na. Oo. Alin kuan. Kung sa baga pag umaser, Oo. mas mao pa ini na siya tig tinanom kay diri ini nalulugi. Warahin ni Rabon. Waray ni ro abono, di ka lugi. Mhm. Kay
Magtanong ka nga nihin, unong kala ka bulan, makaka-harvest ka na. O, sige, das na ito it-harvest ni Waray na ukoy-ukoy. Ini nga ani ang tikog. Amin iton raw material, mga banwa. Aditon fresh green na green. Pero ini nabulad na. 3 days nga pagbulad, then makanotice ka mo may pula, may green. Mga tinina Ano ito. ito kaya color? Bakit kung ano? Orange. Nagnaya. Hagnaya o iba-iba nga color, tina natin yung ginagamit. Tina, ginlalaso. Nico brand Nico Brown. Ay, tina. brand. Okay, oo. So, amo ito nga, iba-iba natin yung color. Oo, katima, i-design na. Okay, oo. Ikaw na ito bahala mag-design kung ano timin huna-hunaan. So, diri lang ngayon ini, itong abilidad paglara, kundi artistic gihapon. timuto. Kinanglan itong design gihapon, Opo. attractive. Ayan, oo. So, ini kasangkayan, inin, I hope nga nakakita ka mo, nahibaro ka mo kung ano itong paagi, ito naton mga paraglara, itong banig. Makakasiring ako nga one of a kind, siring panaiiba, nga panalagsala ini, nga skill. Diri harumamay. Masayon la pag kinitaon, pero movement it ira nga tanan nga tudlo, Gamit. gamit-gamitan. Ngan iton iraluwat din ni place, iton ira yung tatrabahoan, talaga, ininduring ka mahagnaw. Ambot kun ini nga kahagnaw, dara nga sigilat uran or, bisan masirak, amoy nito Kasi talaga ini ang klima din. Ah, ngayon ha? Oo. Bisan masira kasi ini iya klima din. Talaga rock formation ini. Pero I was thinking nga, ang kay good nga, nasunod ka. Pero actually, nila ilarumin dakong rock formation. Nga known ini, pareho naman ini itbasyaw, huroran nila nga diya marabot. Itong marabot is known also in mga rock formation, bisan na dagat, amot ira, attraction na turista. Pero din ni Habasay, Habasyaw, ira attraction din ni livelihood, diretso pa kabuhi, ini na nga paglara, hinabanig. Kaya natin mga barangay, Manamila, waray suga din nga pakabuhi. Kay waray manira kuiba dito. Na pareho na paglalarahan. I see. So place, itong gintatrabahuan ngayon. Waray Oh, Nadayungan din paglaro. nadayo hira diri paglara daray taga San itong location nini nga lugar. I see. Kay kun mapalit kay banig, itbil nga na banig antikang din na hinimo barangay Basyaw. Kay mag-upay at kalara. Pino. Pino, dito na yung description no. Pino din hinan maupay So diri kalara-larala. Diri. Pino, amot sinisiring nga fine nga kakuan inin trabaho. Parin mga finishing product, makikita mo itong kamakarit, itong iya, inin pino nga resulta. Sanglit ito paglalara ngayon, may napanira sinisiring nga pino nga paglalara. Well, amo to naton presentation niya na party hidon industriya, hidon banig. Siring didinira, manamila nga nito nira grupo nga. Tira grupo banwa. Bisan kunot ira mga anak, manihibaro gihapon. Magaram na Tira, hinan. nahibaro, ipinagyan nila mga kaganak. So, pasa-pasay ni generation. So, karang singon, ini nga pagbanig nga industriya will stay forever. Amot sinisiring, sana all, sana may forever. Siya good sir. Kay aani, gimpapasa nila nga sunod nga mga generation nga inin kunya na makabago na nga teknolohiya, may na mga machines, pero din niya Basyaw, itong Basay, itira ginagamit, tikang pangkanto kasan ni abilidad dito nira mga tudlo. And let's patronize, kung mapupwede, palit kita hitong ira product, kung tikang ka mo abroad, fine time, pagka niya Basyaw, direkta ka mo mapalit didi, kay makakapasyada ka mo itong ira didi, inin kita trabahoan, and at the same time, mas cheaper didi, direkta ka mo nga mapalit, mga duha, kada tulo kapilo, nga mas buro barato, ngan bag-o nga himo. So, amo to naton report. Ako Inil Globa. Thank you. Kuto bitong sunod mo pa yung oras.